Chì thu làrach bròg easga-bhuidhe na fèidh. Easga-bhuidhe na fèidh? Chuala mi mu easga-bhuidhe na fèidh. Seall, tha iad a' dol an taobh sin. Ach chan eil easga-bhuidhe na fèidh fìor ge-tà. Tha idir, tha ise cho mòr ri taigh. Agus cho làidir ri 10 eich. Tha iad ag ràdh gun do chruthaich i na h-eileanan seo le creagan bhon aparan aice. Ach an rud as fhaicleige. Ma chanas tu ainm easga-bhuidhe na fèidh trì tursan, nochdaidh i. Easga-bhuidhe na fèidh. Easga-bhuidhe na fèidh. Stad! Nach eil fhios agaibh dè thachras? Cinnteach ma bhios easga-bhuidhe na fèidh toilichte ma lùigeas sibh an seo i. Cha chuir mi leithid de chàch nam beatha. Easga-bhuidhe na fèidh, easga-bhuidhe na fèidh, easga-bhuidhe na fèidh. Dè rinn thu? Ruith! Cò thuirt meanbh? Na rotaig sibh! Dìol mise, bha sin faisg. Tha beachd agam. Faigh an ròpa. Cumaidh mise an ceann seo. Fàileadh gus na faic sibh. Càit an deach sibh? Chì thu air na beanntan diùra, air Beinn an Òir, chì thu seòrsa sgrìob fiadhaich an sin, is iad ag ràdh gun e sgrìob an Cailleach a tha sin. Agus 's e sin far an do thuit easga-bhuidhe na fèidh, shìos an sin, agus dh'fhàg i sin air a' bheinn.